Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Añí Muhammod Yaser, ANA torfóttu aijja bicíbbar 2016 Junor 9 tarikor hóbor, Arkan Today. Hóboror headline. Puna Jonge Rohingya ókkol loi de immigration loiyaré barabari óiye saik gorédde thaimot. Bormar mazé Musolmanor edde Christianore Ma Ba Tha loi de 969 gain loiyaré gorér zulum. Doktor Wakaruddinor message. Hóboror detail. Puna Jongor Rohingya ókkolore saran saik goribar somot de Puna Jongor Kadifarar Rohingya ókkol loi de immigration loiyaré barabari óiye de na Kadifara ó corum ó mauniye hoiye. Puna Jongor Rohingya ókkole hoité sar de hail card dibálla dóre saik diya foredde óite gele hono halotor mazé saik no dibo. Lal card or mazé zenan niki naingenta sisere kepi asé, hénanor mazé Rohingya hoiyaré lekiyaré dedde óite gele saik dibálla Rohingya beggílin toiyar asé buli hoiyaré Puna Jongottu hóbor zanai. Bormar mazé 969 gain loi de Ma Ba Tha loi miliyaré Bormat asé de Musolman híninore ettorfiya zulum gorónor baade yó ehón Christian ókkolor uore zulum cúru goijjé. Christianor girizar dháke eggúa zedi banaiye, zedir zoriya mumikka Christian loi de Buddhist loiyaré fozzat óit fare. Ehón Bormat asé de Christian ókkole hoité sar de 969 gain loi de Ma Ba Tha loiyaré miliyaré Buddhist dórmo baade ar oinno zedún niki dórmo ókkol asé híninore decóttu niyalaibálla kucíc gorédde nan Bormat asé de Christianor leader Mister Johnny-ye hoiye. Arkan Rohingya Union, ARU Director General Doktor Wakaruddine 10 June Rohingya Black Day-r babote ekkán message diye Rohingya koum beggílinolla buli. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Añí Doktor Wakaruddin, Director General of Arkan Rohingya Union. Añí Rohingya bái boin bekkúnore Romzan Mubarek. Aijja asé onoráre foila Romzanor tarikor maze de asé añí mubarakbad dir. Te onoráre añí diyan ekkán hotá hoitam sai. Especially aijja onoráre foila Romzanor din hoitam sai de ki, añárar de asé ziba Rohingyar 10 tarikor maze commemoration buli hoó uggúa din mana, perecanir din mana, hé dinor babot ekkán hotá hoitam sai. Toi ehón añárar de asé manúic hára giyé, mara giyé, gór sára ói giyói, refugee camp ot foóñiccói, IDP camp ot foóñiccói, hín beggún de asé cúru óiye de, mamela cúru óiye de 3 tarikottu óile yó, June 3 tarikot, híba June 3 tarikor maze de híba añárar facts mozin, report mozin, hín de asé Myanmar Muslim ókkolor de asé Tobligor Jomaat Ijtemar, Myanmar Muslim ókkolor de asé 11 zon manúic basottu lamai guamai háitte de híyan. Híyantu mamela cúru óile yó Rohingya héçe Rohingya hára no za. Toi ehón 9 tarik, 10 tarikor maze beci óiye, híba baade 8 tarikor maze Mondur maze jumar baade maincé demonstration goijje, rally goijje, héçe de asé manúic kissú bon goijje, kintu héddur de asé manúic mara hára no za, híyan report asé, accíl. Toi beci manúic hára giyé de, mara giyé de 10 tarikot. Toi hí din de asé, 10 tarikor din de asé beci añárar beci nuksan óiye. Toi ehón añára din yián forai no faijjum. 10 tarikor maze Rohingya koum ókkolor de asé mari, edún manúic besara gorí félaiye de, haçi félaiye, mari félaiye, zulum goijje. De asé hín añára forai no faijjum, abar fottí bosór añárattu din mana foribó. Añárattu din híba manaiyaré añárattu right olla, de asé añárattu añárar right olla guzara foribó. Añárar de asé citizenship right, ethnic right, añárar de asé religious right, in beggún añárar right Borma hókumottu demand gora foribó. Toi ehón añí hoitam saidde onoráre de asé, ei jinis yián beci zoruri. Añára de asé commemoration, ibar din manon, perecanir din manon, ibar de asé añára perecani de asé afsus zahir goijjón de fottí bosór, in forai no zagói fán. Añára zodi fottí bosór no goille, in añárattu eddin foinsán cúru asé din dhoóñr ói gele, añára de asé in forai zaibói. In honodin forai no zagói fán, iba honodin no fán. Ar ei jinissan ar honodin no fán, iba de asé añárattu commemoration gora foredde. Añí onorá beggúnoré aros gorir, onorá beggúne sát do, zitará commemoration gorer, ítararé 10 tarikor maze sát do, ítararé de asé fúañti zuddo, duniyaiye zanók. De asé iba añárar genocide, yaki slow burning genocide, yaki hidden genocide, yaki persecution, yaki ethnic cleansing, yaki major human right violations. Ze jinis ín óibo goi, tará saádde ki, Moge saádde ki, koum ibá furai zogói. Híyan óilde asól hotá. lofzó ziín estemal goríba goró. Koum ibáre aste aste mari, haçi, dhor lagai, duñrai di, militari loi miliyóre koumoré furai don, homai don, homai, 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 lasttu furai don goi. Tará Arkan, añárar Ruhang eriya, añárar Arkan, gura tará átot zok goi. Tará óilde ibá óilde tarár, de asé, motolob. Ibá óilde tará híyanor fisali asé. Toi hétolla bóli añára híyan tarár honódin ói no faribó. Añáráttu ibá, ei commemoration ibá goríyore mone raká foribó, tará ki goittó saádde híyan. Ar onorá de asé, itaráre support háli onorá goríba de no, Rohingya, añára Rohingya bái boin ókkol, international community, non Rohingya, zedún asé, Middle East or maze asé, South East Asia r maze asé, America r maze asé, Europe or maze asé, zeçé zeçé asé insán, ze insaniyotor buzé, international community añárálla fight gorer, hítara zane fán, hítara añára aiyó, añárálla join ó fán, ibá commemoration, ibá kiccú ó de Borma hukumotore, noiya hukumote de ibáre attack gore, attack gore de hín no, hín gorí de no, ibá ki añárar bana perecani afsus zair gorí de ekkán din. Híba añára de asé Bormar noiya hukumot zibá óiye, NLD, de asé Daw Aung San Suu Kyi party, híbare de asé añára aroz gorí, añára de asé, koumor de asé zedún mamela asé, en ekkán ekkán hol goríballa, ekkán bade ekkán, ekkán bade ekkán hol goríballa, lastottu ekkuare añára de asé koumor nam, Rohingya zat, añára uggúa koum. Híbar uddúa tará, de asé ahérir maze zeéñtte fare, ahérit ók, maze ók, zeéñtte fare, te mani loiballa. Ar de asé hín mani loibar sáte sáte agottú ók, ar dusra jinis ókkol IDP camp or maze 1 lak 40 házar manúic hín, zeto joldi fare, eto joldi, tar camp or maze tará fara, camp ottún tará fara ókkolor maze, township ókkolor maze foóñsai dibálla. Híyan de asé, añí onorá beggúnore aroz gorír, onorá join goró, ar de asé, incállah, añárar ibá kamiyabi táibo, zari táibo hámica. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Aijjar hóbor eddúr, ar ANN hóbor saidé nalla beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum.